Magsaya pagkat narito na ang Anak ng Diyos na lumikha, upang tayong lahat ay mailigtas niya sa mundo na puno ng sala. Magalak tayo't magpasalamat kay Jesus na tagapagligtas. Umawit tayo ng mga papuri, luwalhati kay Kristong Hari. Tayo na't salubungin, ihayag kabutihan niya sa'tin. Ang pagmamahal niya sa'tin walang kupas, kabutihan niya'y laging wagas. Magsaya pagkat narito na ang Anak ng Diyos na lumikha, upang tayong lahat ay mailigtas niya sa mundo na puno ng sala. Magalak tayo't magpasalamat kay Jesus na tagapagligtas. Umawit tayo ng mga papuri. Luwalhati, luwalhati, luwalhati kay Kristong Hari. The Parish Church of Nuestra Señora de Gracia in Mabalacat was founded in the year 1712 through the fulfillment of the Augustinian Recollects mission for Pampanga and Tarlac, with Mabalacat becoming the focal center for missions. Surrounding the parish is Santo Niño Parish, Bamban, Tarlac on the north, Santo Rosario Parish, Tinabang, Magalang on the east, Clark Air Base on the west, and San Rafael Arcangel Parish, Mabalacat, Pampanga on the south. Professor Lino L. Dizon, author of The East of Pinatubo, mentioned that the importance of Mabalacat in terms of the Recollect Augustinian Order's mission in the Philippines during the Spanish period is a significant point that the existing generations in the town have forgotten. With the three pioneer Recoletos, Father Andres de San Fulgencio, Father Manuel de San Nicolas, and Father Juan Santo Tomas de Aquino, the mission for Upper Pampanga has succeeded. Thanks to Father Andres, the Mabalacat Mission was founded. Aside from demonstrating spiritual acts as his primary labor, Temporal matters have also been evident through the building of houses and sowing of farmlands during his tenure, which is a visible sign of reducción, the Spaniards' procedure of Christianizing and conquering the islands. On September 3, 1717, based on his relatos to his superior, Mabalacat had already become the mission center in the Upper Pampanga Mission, with at least 1,000 souls present. As the mission for the Upper Pampanga went on, a number of 26 Recollect missionaries served the Mabalacat Parish as the head priests during this time. The last Recollect missionary assigned for the Mabalacat Parish was known to be Father Gregorio Bueno de la Virgen del Romero, a native of Tarazona, Aragon, Spain. On November 30, 1875, he was appointed as the parish priest of Mabalacat with a total population of 11,163 devotees. The parish elevated into a vicariate status under the patronage of Nuestra Señora de Guia during the Estado General of 1879. This elevation equals the parish as the seat of the Vicar Forane of the Upper Pampanga Mission. Through the Recollect Provincial Chapter in the year 1876, it was on November 24, 1881, that the parish of Mabalacat was entitled as one of the prioratos or head parishes over the entire San Nicolas de Tolentino province of the Philippines, along with the municipalities of Balayan in Batangas, Santa Cruz in Zambales, and Boac in Marinduque. When the Philippine Revolution reached the localities of Pampanga and Tarlac in 1896, some Recollect missions in Upper Pampanga prompted closure for abandonment. However, Father Bueno remained steadfast in his spiritual talk in the Mabalacat Parish. It was on July 10, 1898, when a number of distressed people of Mabalacat were believed to be ordered by a conspicuous family to howl Father Bueno from his convent. Furiously, it was said that the 66-year-old priest was publicly shamed prior to his death at the hands of a firing squad. Prominent traditions noted that his last words were in a form of curse that Mabalacat would cease to flourish, a curse that the Mabalacat people will never forget. The story of the Mabalacat curse was brought from one generation to the other, resulting in its association to the dreadful experiences in the town. Nonetheless, the devotion of the Mabalacat people to Our Lady of Grace was known to be stronger than the curse. Though repairs for the parish were made due to the destruction brought by the Second World War during the term of Father Jose Bondoc from 1935 until 1949, the image of the seated Mater Divinae Gratiae was installed during the tenure of Father Felipe Roque from 1949 until 1959. Father Felipe was inspired to have a carved copy of the image at the sanctuary of Porta Angelica, Rome, and San Giovanni Rotondo, Foggia, during one of his trips to Rome. The installation of the seated image shows the early devotion to Our Lady of Grace. An interview with Dr. Amada F. Tuazon, former Parish Pastoral Council Coordinator of Our Lady of Grace Parish, substantiates the people's devotion to Our Lady of Grace. Dakal, dakal mangadi. Ampong itang king Dolores, nung kanung itang batu e ya sinabat, uling pin pane ing pangadi, prosesyon, rosaryo, e gana-gana, itang e gana-ganang gagawan keng kai, itang king Dolores, mas kupata ita or nanu, atin kanung sinabat, maragul a batu banta e lungub ing danum. Nung ali, makaitang miras nang tau ngan angga keni. On September 21, 1972, until January 17, 1981, martial law became effective under Proclamation Number 2045 by the late President Ferdinand Marcos. Though the safety of many Filipinos were known to be at risk, religious freedom was still present. Dr. Tuazon asserts that Mabalacat people would offer novena prayers in honor of Our Lady of Grace for various intentions concerning current events. On June 15, 1991, the Pinatubo eruption was considered as the second largest volcanic eruption of the 20th century. Locals say that only the barangays of Tabun and Dolores were affected by the eruption. Other barangays were not affected because it was reported that a large rock blocked the possible passages of the lahar. This large rock was believed to be the fruit of the Mabalacat people's devotion to the patron. Years have passed and the Mabalacat Parish still stands with believers and devotees of Our Lady of Grace. With this, several milestones of the parish followed. On December 8, 2017, the church and altar of Our Lady of Grace were solemnly dedicated under the leadership of Reverend Monsignor Felicito C. Sison, HP, as the parish priest. It was also during Father Sison's time when the main retablo was renovated. As the Christianity in the Philippines celebrates its 500th year in 2021, Our Lady of Grace Parish of Mabalacat City, Pampanga, through the decree of Most Reverend Florentino G. Lavarias, DD, the Archbishop of San Fernando, Pampanga, by the grace of God and of the Apostolate See, stands as one of the Jubilee churches under the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, after almost 310 years of its existence. The Porta Sancta or Jubilee Door, which marks one of the milestones of the parish, was officially opened on May 2, 2021, through a solemn blessing, followed by the celebration of the Holy Mass with Most Reverend Florentino G. Lavarias, DD, Reverend Monsignor Jose U. Lacap, and Reverend Father Erwin Ray S. Garcia, OP. The Jubilee Door features Saints Peter and Paul, who served the church with their preaching, ministry, and martyrdom, becoming the two pillars of the church. This coming 2022 marks the 310th year of the Mabalaqueño faith. Let us join and take part in this anticipated celebration. Sicut erat Et in saecula saeculorum. Amen. Salamat. Salamat po. Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vincit. Maria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Angeli lingua gloriosi. vidi man et in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus viveat. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus viveat. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus viveat. Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Fructus ventris generosi, praesertim gentium. Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vincit. Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Gloria Patri et Filio et Spiritui Tantum ergo omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vincit. Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vincit. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vincit. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vincit. Ante lingua gloriosi. Fructus ventris generosi, praesertim gentium. Sensus deficit. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vivet. Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vivet. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vivet. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vivet. Ante lingua gloriosi. Quem in mundi principium. Confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Veneremur cernui, et antiquum documentum novos edat ritui. Praesertim fides supplimentum sensuum perpetui. Genitori, genitoque laus et jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sit et benedictio. Procidenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. Apanibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung Anak, depot mi ing pamanatbus king meto katawan, king mitmung kapanaligan papasyag mi ing misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagulan lang likat ing buri ning dapat mung pamangapu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo ing Paraklito. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Paraklito. Mipuri ing e mananung tegulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mananung degulan a Indu nang Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manwalu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamuan mu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika, prinsipi ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, panalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun. Ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu. Kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan, para king makapasubali rang kapagnasan di Jose Pepe Hizon, Elmer Let Villarosa and family, at Joshua Ken Policarpio. Para king malalagwa rang kapaldanan di Joel Miklat, Aurora Bautista at Rosalina Cunanan. At para karing kaladua da ri Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Salome, Lucas, Consuelo, Juanita, Isabel at Bernardino, Rosemary, Perfecta, Bing, Carol at Marcelina, at ding mal dang kaladua king purgatoryo. Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. umawit ng papuri, bawat lahi, bawat lipi, sa Diyos ay magpupuri. Ang lupa't kalangitan, lahat ay nag-aawitan, sa Diyos nananambitan, mapasaamin ang iyong kaharian. Ipagmuni ang Kristong Hari, umawit ng papuri, bawat lahi, bawat lipi, sa Diyos ay magpupuri. Umawit ng kagalakan sa kanyang kadakilaan, tambuli ay iyong hipan, Kristong Hari, ating parangalan. Ipagmuni ang Kristong Hari, umawit ng papuri, bawat lahi, bawat lipi, sa Diyos ay magpupuri. Ang lupa't kalangitan, lahat ay nag-aawitan, sa Diyos nananambitan, mapasaamin ang iyong kaharian, Kristong Hari. Kongan kapatad kang Kristo, king aldo iti pagmasusyan taya ing solemnidad nang Kristong Ari. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Ngening aldo iti, tutuklu tana king 34 nang Domingo ning karaniwan a panaun, at ngening aldo iti antimurin, ya pin ing pagselebran taya ing solemnidad nang Kristong Ari. King kabitisan na ning Ari tamu, kekatalang ibili ring kekatang bitbit at daralan a personal a kaidunan king Dios, kaniting banal a misa. Ganakan tala ngeni king lub ta. Bang kanita pakingdaman no ring kekatamung panalangin ning Kristong Ari, agnanagnan yagkas ta pa. Ing kapanisyan karing depatan tang kasalanan kemi labas. Itang ampu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uling karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran, pupurian O Dios, Ibpa mi, inyang pignasan mung ipakit kekami king ika ing panginuan ding sabla at Ginu ring anggang tau, tinubud me kekami Jesus, Anak mu, ing mapagmaba nang talasuyu ning kekang lugud a midaun king bie na babo ning krus alang-alang king mabilug a ketawan. Pagkaluban mu ke sanang sapat a kasalpantayanan, makabalung ibat kaya king ing pamanyuyu ya ing pamag-ari at ing pamiyampang king bie mi para karing kekeng kapatad ya ing pamagkamit tula at saya a e na alako kekami ning ninuman. Iti aduan mi king lagyu nang Kristo a kekaming Ari at Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kaniting pamanakit a ikit ku king kekaban ning bengi, ikit ke ing metung a kalupa ning anak ning tau. Lalapitan na ku, makapadurut ya king biga. Minta ya ketang mabibie kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang upaya, dangalan, at kayarian ban ding tau ring sablang bansa, lahi, at salita suyuan de. Ing keyang kayupayan manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu mimalan yang sikanan, migbabat yang upaya. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing yatu matatag ya pundasyun, kapilan man e maugun. Ing trono mu, o Ginu, matatag ya manibat na kanitang minuna, at ika atin na ka bayu pa migmula ing sabla. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. O Ginu, ding kekang kautusan ala lang kayangganan, ing kekang tuknangan sidsad ya king kabanalan kapilan pa man. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. I Kristo ya ing tapat a saksi, ing pekamumunang dili kareng sinubling mebie, at pekapun da ring ari keti king yatu. Kaluguran na katamu at king keyang kamatayan, timawa na katamu king kasalanan, at gewa na katang lahi da ring ari at saserdote, bang sumuyu king keyang Dios a Ibpa. Kang Jesucristo, uli nita, miyabie ing ligaya at upaya angga king kapilan pa man. Amen. Ya ing daratang babo ring biga. Akit da ring sabla, pati na retang tinandus keya. Kumyak la ring sablang bansa ning yatu, uli na ning depat da keya. Iti ya ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, ngana ning Ginung Dios a mayupaya king sabla. Ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ing paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang nang kayarian David a ibpa tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ika ing Ari da ring Judio, nganang kinutang Pilato. Mekibat i Jesus, ibat keka iti o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku? Judio ku wari, nganang kinutang Pilato. Ding sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring saserdote dela ra ka kanaku. Nanu waring depatan mu? Pekibat nang Jesus, e ya para keting yatu ing kakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, ding kakung talasuyu makilaban la, ban e ku miabie karing Judio. Dapot ing kakung kayarian, e ya king yatung iti. Ing buri mung sabian, nganang Pilato, metung ka pin ari? Mekibat i Jesus, ika ing sasabi ari ku. Iti ya ing sangkan nung bakit mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang makapanig king katutuan. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Bayu tamu paike king kekatamung reflection o meditasyun o pamigunam, manyad tamu pamung kamasalan a isip ampong pusu king Banal a Espiritu at nga tamung manalangin kaya, datang ka, O Banal a Espiritu, datang ka kapamilatan na ning masikanan a pamamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Arapan yu pu ngening penandit, yapin pu itang Kristong Aring makapaku king krus. Dati-dati pu, makalukluk ya i Kristong Ari. Nanu ing pamialiwa ra, retang anyun deta, i Kristong Aring makapaku king krus, at i Kristong Aring makalukluk. Nanu ing pamialiwa ra? Itang Kristong Aring makalukluk, very familiar tamu pu karin. Ya pu ing miniral for several years. E mu keti Pilipinas nune mabilug a yatu. Na istung daratang ing Kristong Ari, ita pu ing kekatamung gagayak, Kristong makalukluk king kayang trono. E pu makanyan. Ngeni, Aliwa ya klase, nga yu sigurung kukutang. Bap namu, mipalitan ya ing anyu na ning Kristong Ari. Itang minuna, familiar tamu, accustomed tamu karin. Itang minuna kasi, balu tamu, makagani ya. Atin yang royal crown, atin yang royal robe, atin yang royal throne, makalukluk ya. Ing anyu na, balamu wari ume yang manusga. Balamu wari usgan na la reng tribu, deng 12 tribu ning Israel, mabilug a yatu. A manibatan karing apat nang suluk ning yatu, south, west, east, and north. Balamu makanyan ya mu datang ita. Itang Kristong Aring a itang napun akadua nang akakit tamu keni. Makalukluk, anya potang prosesyun istung kai, dudungo tala pa reng Kristong Ari tamu. Nung atin tamu, ne? Dudungo tala keng pibale-bale tamu. Potang prosesyun de ing Kristong Ari. Bap namu, minaliwa ya. Nanu ing pamialiwa ra rening larawan a reni? Mas makatud ya ine o mas makatud ya itang napun, itang makalukluk? Well, ining makapaku king krus a Kristong Ari, buri nang ipayabut kekatamu, munang-muna, ari ya, dapot ing royal throne na krus ya. Ari ya, pero ing royal robe na, ya pin ing dayang gagapang king mabilug nang katawan. Sasagese. Mitakpan ya ing mabilug nang katawan king daya a mibubu manibat king kayang katawan. Megi ya mung tanda yang ita, ya mu wari ing balamu kayang royal robe. Kaybat, o ini pin, makapaku ya king krus, ya pin ing kayang royal throne. Ini pu more biblical ya a datang. Ining larawan a ini, anti na mung buring ipayabut kekatamu, itang amanu nang San Juan, na istung potang datang na ing oras itas yu ku king krus, mitas ku king gloria, ngana. Mitas ya king krus, mitas ya king gloria. Ing gloria, ya pin ing kayang pangaari. Potang itas yu ku king krus, mitas ku king gloria, itas da kayu kayabe ku, ngana. Babai at lalaki, itas ku naman king kanakung poder, minuna yang dili. Itang mapanako a makabitin king krus, king banda nang wanan. Jesus, when you come into your kingdom, please remember me. And then he said to him, "Today thou shalt be with me in paradise." O ita ing minunang diling tau at makasalanan pa, at tinas na ning Ginu tang Jesucristo. Anyang mitas ya king krus, mitas ya king kayang gloria, meging ari ya, o ita ing buri nang sabian, potang mitas na ku king krus, mitas ku king kanakung gloria, itas da kayu namang kayabe ku. At ing minunang mitas dili, kekatamu ngan, keti king meto ketawan, Alang aliwa, nune itang makasalanan a mapanako, a makabitin banda nang wanan, makapaku king krus. "Today, thou shalt be with me in paradise," ngana. Ketang larawan a balu tamu, a familiar tamu, yapin tang makalukluk a Kristong Ari. Balamu, metung yang karing ari keti king yatu. Makanyan la datang deng ari na ning yatu, pakalukluk la king karelang malagintung trono. Balamu wari, appointed ya mu. Balamu wari, menalili ya kang tatang na. He did not earn his kingship. Whereas, i Kristong makapakung krus, king krus, at ari, he earned it. Binayad ne ing kayang pangayari kapamilatan na ning kayang pamagdusa, pamibubu, at pangapaku king krus. He earned it. He was not simply appointed. Anya, dapat taya mung kaulan ngeni ining anyung a ini nang Kristong Ari a makagani keng krus. Uling ngaku pin, binayad ne ing kayang pangayari para mag-ari ya mabilug a sikluban. Kapamilatan na ning kayang kasakitan ampong kamatayan king krus, pamibubu na king kayang daya. Bang kanita mag-ari ya keng pusu ning balang metung at metung kekatamu. Muna pu, ing gewa na, he proclaimed the kingdom of God karin king Galilea, kanitang panaun. Anyang miras ne ing oras ing magmisyun ya. Kaybat nanu pang gewa na? Menulu yang dakal a masakit, ding bulag, ding lumpu, ding leproso. Menabi yang demonyu, akakit de pa, kakaingking na la, pupulai, mamako, susulap. At ding mapilan a mete kanita, metung kareti ing best friend forever na, a yapin i Lazaro, pepasubyan neng mie pasibayu. Ating gewa na, ing kasusukdulan a serbisyu, kasusukdulan a pamanyuyu na, antimong ari, karing kayang sasakupan, alang aliwa nune ing ibie ne, buung-buu, ing bie na, babo na ning krus. Anya pin pu, atme kayaman a kabaldugan ining anyu nang ayni ning Ginu tang Jesucristo, antimong ari, ari makapaku king krus, ari ning metung sikluban, uling he earned it, binayad ne ing kayang pangalukluk antimong ari, busal ning metung ketawan. Anya ngening aldo a iti, ilukluk taya, panagkat kekayu, ilukluk taya ing Kristong Ari king pusu ning balang metung at metung kekatamu. Karing kekatang pamilya, karing kekatang komunidad. Lukluk taya ngening aldo iti, bang kanita mamale la retang limang katangian na ning kayarian na. Nanu la retang limang katangian a ita ning kayang kayarian? Lugud, love, truth, peace, justice, and grace. Isu pung ilang miniral deta keng pusu tamu, keng pamilya tamu, keng komunidad tamu. Then, i Kristong Ari, makalukluk ya busal tamu. I Kristo, ya ing talagang lukluk tamu antimong Ari ning kekatamung bie. Amen. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Kristong kekatang Ari, ban mamahala ya karing sablang tau kapamilatan ning upaya ning kayang lugud, ing pakibat king balang kaidunan, Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Itang pu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban. Dinatang ka bang gawan mu keng metung a malayang balayan para karing pamuntuk da ding bansa a magdalang lugud at katimawan, at para karetang maging sangkan ning pangawala na niti, manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning metung sikluban. Dinatang ka bang gawan mu keng metung a balayan ding mikakapatad, para karing maglualu king matulid ding aliwa, at para karing maglualu king bukud mung karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban. Dinatang ka ban gawan mu keng metung a balayan ding talapatutu, para karing Kristianong mabibie king karelang kasalpantayanan, at para karing pabustan dang mate ing karelang kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban. Dinatang ka bang gawan mu keng metung a balayan ning katutuan, para karetang ding amanu ra't dapat malyaring panaligan at para karing magtaksil keka at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban. Dinatang ka bang gawan mu keng metung a susuyung balayan, para king metung at metung, at para karetang maglakbe king sarili dang maimut a dalan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban. Dinatang ka bang gawan mu keng metung a balayan ning kapanayan, para karing anggang pagkapilit magobra para king sablang mayap, at para karing sinuku na pauli ning keyalan dang pag-asa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Ngatang manalangin king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Manalangin tamu. O Ginu mi at Ari, kayabe mu kakargan mi ing pusan ding kapatad mi, maging mayan sana ing timbang na, uling iti metung yang pusan ning lugud. Bustan mung maging sikanan da ka ngeni't kapilan pa man. Amen. Panginoon, ito ang aming alay sa iyong kabanalan. Tanggapin ang aming isip, buhay at kalayaan. Sa iyo ang aming katauhan. Kato'y nagmumula. Dakila ang iyong puso, dakila ka, O Kristo, sambayanan kami nagpupuri. Sa iyong dugo at katawan, tunay ang pag-ibig mo, Kristo, liwanag ng aming puso. Awit namin aming alay pasalamat sa aming buhay. Dakila ang iyong puso, dakila ka, O Kristo, sambayanan kami nagpupuri. Sa iyong dugo at katawan, dakila ang iyong puso, dakila ka, O Kristo, sambayanan kami nagpupuri. Sa iyong dugo at katawan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kakut kekayung daun, matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, daraun mi keka ing sakripisyu a kapamilatan na pakikasundu ne ning Anak mu ing meto ketawan. Pagdala ne sanang pamisan metung at kapayapan ing yatu. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, tilduan meng talapagdaun ning meto yatu ing kekang Anak a Ginu ring sabla. Linyahan me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan mung pamangilala kaya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, ya ing dalise talapag-ugne, ya ing ginanap king kaligtasan, ya ing sinakup king meto yatu, king kayang pamag-ari king sabla, pepakilala na ing tapat mung karangalan, ban aibie na ing bie mu karing sabla, at layun ayampang ne keka ing kayarian a alang kapupusan, kayarian na ning katutuan at bie, kayarian na ning grasya at kabanalan, kayarian na ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming angkakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Ika pin banal, O Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu mi. Pabanalan mu sa deting aid ning aslag ning Espiritu ban para kekami, alalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi kusang lub king pamilaz at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, bang keta mipatawaran kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Sa krus mu at pagkabuhay, kami natubos mung tunay, Poong Jesus naming mahal, iligtas mu kami tanan. Poong Jesus naming mahal, ngayon at magpakailanman. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Mapangbaba mi nang paggamu mu king ikami ngan sanang misalusul king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, Santa Iglesia makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe ning kekaming Papa Francisco Florentino, kekaming Arsobispo Paciano, kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ing kekatang personal a kaydunan king Ginu. Ganakan mu la naman ding anak mung di Alendrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Liana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Juanita, Felix, Isabel, Fred, Salome, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Lucas, Consuelo, Juanita, Isabel, Bernardino, Rosemary, at Perfecta. Inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo, milakayan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakalulu mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan esposo, kambe ning apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, buri na kat paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka Ibpang mayupayang, agum ning Espiritu Santo, purian na kat parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya Ing Ibpa, miglalang at maganaka kekatamu.